So, mga kabuinun, nguan na aldaw, sa atun na ipilunsar ana GMB Noche Buena Paraffle 2025. Ana grand draw po niyadi gigibuhon sa December 24, Noche Buena gayud. And via Good Morning Buhi live stream didi sa Facebook page na Good Morning Buhi. Bueno, mga kabuinun, unu po ana mga premyo niyading nasabi nang paraffle? Bueno, agko kita initial na 10 Noche Buena packs worth 500 pesos. Ag pwede pa po ading marugangan, ta agko pa mga nagi-pledge na magdonar ning papremyo. Pauno po mag-join? Madali sana, mga ugang. Primero, magmata ning amay ag magkisi-kisi. Magseheng yana Good Morning Buhi live stream poon Lunes asta Biyernes, alas 6 undong alas 6:30 sa pita, sa Facebook page na Good Morning Buhi. Ikaduwa, i-follow ana Facebook page na Good Morning Buhi, i-share ading live stream program ta nguan sa sainyong Facebook account. Ikatulo, antabayanan ana super exciting GMB question of the day na bigla na sanang maglutaw sa show unu man na segment niyading sa atun na live stream. Ultimo ag ikaapat, sa tamang kasimbagan, agko na ika usad na raffle ticket. Ayan na, puwerte ha. Ikalima, usad na entry sana kada live stream. Alagad, pwede kamong makakuko ning raffle ticket uru-aldaw. Ayan ha, pasil sana baga, mga kabuinun, ading sa atun na GMB Paraffle 2025. Sige. Nguan na aldaw man palan, mga kabuinun, ha, lighting ceremony niyana LGU Buhi Christmas lights, ha, o Papasko. Opisyal na paglunsar man niyana Pasko niyana sa atun na lokal na gobyerno. Ha, kinanggabi gayud adi, kin di ako nasasala, aantabayanan ta po adi, mga ugang. Bueno! O, ready na kamo, mga kabuinun, ha? Tanganing agko tulos kamo raffle ticket nguan na aldaw. Isyun ta na daw ana sa atun na question of the day. Alagad, mga kabuinun, sa susunod tang mga live stream, pwedeng adi ipaluwas ta sa primero pa sana, sa pang-ultimo o sa pagbitngaan niyana sa atun na live stream. Alagad nguan ta paglunsar, mga kabuinun, niyana GMB Noche Buena Paraffle, ipasirip ta tulos ana GMB question of the day. Sisay ana host niyana live stream program na Good Morning Buhi? Sige daw. Utroon ta, mga kabuinun, ana GMB Noche Buena Paraffle 2025 question of the day. December 1, 2025. Sisay ana host niyana live stream program na Good Morning Buhi? Okay, sige daw, mga kabuinun, simbag na kamo. Ta yu primerong makasimbag ning tamang kasimbagan, magkakaagko na po nguan tulos ning GMB Noche Buena Paraffle raffle ticket, ha? Ayan na, utroon ta, mga kabuinun, ha? Usad sanang entry sana kada aldaw, ha, kada live stream, alagad pwede ikang makakuko ning raffle ticket kada aldaw. Ayan, ha, agko na mga nagisimbag, ha, pero di ko na, mga kabuinun, masabi kin amu ana tama, ha. Baka ana tamang kasimbagan, ana host niyana Good Morning Buhi, si Batman, ha? Okay. Ana sa atun na oras, kuwa na po, mga kabuinun, ha, 14 minutos makalihis ana oras na alas 6 sa pagkaaga. Ading sa atun pong GMB Live, suportado niyading minasunod na sponsors, ana People's Energy Services Incorporated, si Punong Barangay Rudyard Pesimo, ag ana Sykes Kitchen, diyan po sa Dulong Bayan, San Pedro, Buhi, Camarines Sur. Ayan ha, talagang, mga kabuinun, na excited nang maray ading sa atun na mga paraantabay. Baga nang agko na ako napaparong, mga kabuinun, na mga agko na raffle ticket, ha. Nagkakapira na di, ha? One, two, three, four. Lima pa sana, mga kabuinun, kumpleto tabi a pangaran, ha. Yu pamosong pangaran sana niya. Beke na po adtong complete name, ha, ta alin po sa kalendaryo, mga.